Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam sejahtera, salam bahagia, dan salam humoris buat semua fans-fans Tenda TV di mana aja berada. Gitu ya, Bang, ya? Ya, mantap. Nah, ketemu lagi nih sama kita nih. Salah satu apa salah dua nih, Bang? Salah dua, salah satu masih itu doang DWK. Sendiri ya? Lah manggo, lah saya kagak diajak. Ya, saya mau ngajak orang jelek ribet, Bang. Salah dua dari pemain Tenda TV. Ketemu lagi nih sama Bang Sanip. Saya Bang Bedul di Tenda TV. Tenda TV. Gitu ya, Bang, ya. Kalau nama aslinya Bang Taufik Hidayat, ya mantan bulu tangkis. Pemain bulu bulu, Bulu ketek. Jangan ke situ lah. Nah, kalonya bulu tangkis. Bulu. Nah, saya aslinya Asep. Ini Bang Taufik gitu. Ini Bang Taufik. Ini malam nih. Biar fans-fans Tenda TV tahu. Gitu Boleh, kan. boleh. Kira-kira tentang negara kita nih. Bola berat nih, berat. Iya. Nggak usah digeser. Hah? Biar jelek kelihatannya. Ya. Jelek mau Bang, potongan diomong apa? Balik lagi nih Bang Taufik nih. Ah, Masalah ibu kota. Bang Taufik keberatan apa kagak ibu kota kita dipindahin? Ibu kota dipindahin. Iya. Ini ribet bopongnya sih, Bang, emang. Dan itu kemana juntrungan ini dipindahin, maksudnya kota Jakarta nanti nggak jadi ibu kota, Bang. Pindahnya kemana ya? Bang Taufik tahu pindahin yang mana? Setahu saya nih, Bang, kemarin ada yang ngomong tuh. Katanya dia ke Kalimantan. Oh, Katanya. Saya pikir kali Ciliwung. Banjir, Bang. Kan lain dah. Jadi gitu, Bang, keberatan itu kalau ibu kota dipindahin. Kalau keberatan sih bisa dibilang keberatan. Kalau abang keberatan, alasannya apa? Nanti saya ngurus-ngurus apa-apa berkas-berkas penting saya ribet, Bang. Oh, masalah kartu keluarga, Salah satunya. KTP, Salah duanya. Terus apa lagi? Alamat rumah. Salah tiganya. Kenapa jadi banyak salahnya? Gimana benernya, Bang? Itu saya berat, Bang. Jadi pokoknya intinya mah Bang Taufik keberatan. Ya, karena di ibu kota ini nanti namanya Jakarta nih, Bang. Iya, ya. iya. Ini udah dibangun nih, Bang, nih. Udah semegah mungkin nih ya. Iya. Ya kan, udah dari berapa tahun nih. Ya pokoknya dari zaman nenek kita gadis deh ya. Heeh. Nah, itu saya bingung tuh, Bang. Nanti ini kan udah dibangun, udah cakep banget nih ya. Iya. Gitu, udah bangun, tapi ada yang lagi dibangun tapi belum kelar, Bang. Itu. Nah, ini nih kira-kira gitu ya. Kalau belum kelar nih bangunan yang udah pada ada nih, kalau udah keburu pindah, nih buat siapa yang danain, Bang? Lu, Bang. Ini saya lagi dengerin aja nih dari tadi. Nah. Ngerti mah kagak, Bang. Ya saya masa ngomong ya, Bang. Kan lain dah. Jadi kelihatan pinter. Kan main dah. Ini, Bang, salah satu begonya kita, Bang. Salah satunya cocok. Udah lah kalau gitu-gitu, Pak. Ya, kita nggak usah kagak mikirin. Itu mah istilahnya ya. Kalau untuk itu mah biar Ya. itu yang ngurusin Yang orang-orang ngerti lah. Nah. Ya kita mah kan di bawah ngerti. Di bawah kita mah Iya. ya, Bego namanya mah agak. Makannya cuman tahu tempe. Ah, masalah itu kita tinggalin deh, Bang. Nah, biarin itu mah Ya. orang gedean yang ngurusin dah. Lanjut, Bang. Nih, Lanjut lagi. Saya nanya nih, ini nanya lagi nih. Nanya mulu kapan Iya. gajinya? Ya, ntar kalau udah kelar. Abang maunya bagian dulu, saya aja belum. Tentang penyakit nih, Bang. Abang tahu penyakit apa sekarang yang ada, yang lagi rame? Yang lagi rame ya, saya ngeliat ini lagi batuk pilek aja. Dikata apa? Kata corona. Yang kata? Yang kata Ono no orang-orang belah sono. Ya yang ngerti lah. Karena kita mah orang di bawah ngerti. Yang pakai seragam, saya mah kan nggak pakai seragam. Jangan nyindir seragam ah. Hah? Jangan nyindir seragam. Hansip. Lah emang Hansip mau ngomong begitu, dikit-dikit corona. Iya. Lumayan goceng. Ini lagi rame lagi berarti nih, Bang, ya. Lagi rame lagi nih. Nih memang nih untuk para fans ini ya semua, untuk para pendukung, untuk masyarakat semua nih ya. Semua semua. Ah, ini virus corona ini yuk bareng-bareng kita nih, kita kalau bisa kita musnahkan, gimana caranya ayo gitu kan. Intinya cuman kita jaga prokes gitu. Prokes kita harus pakai, selalu gunakan masker. Nah, cuci tangan jangan lupa. Iya, kalau makan tuh ya. Mau mau makan, habis makan cuci tangan, Bang. Terus kalau makan pakai masker tuh. Buka dulu, Dan Bang. tadi? Buka dulu makan mah. Oh, iya. Gitu. Terus, Bang? Nah, yang ketiga kita jaga jarak. Oh. Nah, minimal 1 kilometer gitu. Nah, itu kita akan mencegah penularannya. Nah, untuk para masyarakat nih, yuk bareng-bareng kita dukung pemerintah. Ini yang jaga jarak ini sampai banyak banget yang salah ngerti, Bang. Lah, salah ngerti gimana? Lah, anak-anak sekolah kan kemarin tuh, sekolah kan pada online. Eh, giliran masuk sama gurunya. Kenapa? Anak-anak, tuh, kita jaga prokes tetep ya. Pakai masker, Pakai. Bawa yang semprotan tangan. Seser. Terus jangan lupa jaga jarak. Lah, itu nulis, Bang, A di sebelah sini, B sebelah sini. Blok buatan jauh. Makanya kagak ngasih penjelasan tuh Nah, guru itu. kan lain. Emang nih, ini untuk teman kita nih ada guru, liatin, ntar ada guru saya sempat dari. Jadi gimana, Bang, nih? Nah, itu untuk solusinya solusinya. Solusinya kalau untuk jaga jarak nih ya bilangin lah, bukan tulisannya, Bang, tapi duduknya. Oh. Duduknya dari sini ke sono, dari murid ke murid 1 meter. Makanya jelasin. Nah, kalaunya jaga Lah kan jarak. Bocah baru masuk, dikata suruh jaga jarak itu sampai tulisan, Bang, A di lembaran pertama, B lembaran kedua, Kelihatan giliran gurunya jauh. Baca, kebat A doang, kebet B doang. Kata, "Pak, kan suruh jaga jarak." Lah, salah ngerti. Gitu, Bang. Ini ngapa kita ngomong-ngomong cuman berdua ini? Emang teman kita nih tadi katanya pada mau datang. Oh, siapa, Bang? Anggota tenda sih gitu, cuman mungkin masih dalam perjalanan kita nih ya. Kita tunggu aja, kita tunggu. Ya, kita sambil ngobrol-ngobrol yang lain Kita dulu nih ya. ngobrol, kongko-kongko, ngopi-ngopi gitu kan, cemilannya kagak. Mudah-mudahan dapet. Ya, itu ada, Bang. Kita pada di sini, Bang, alhamdulillah. Apa juga ada tuh, mana kopi, Mana? Mana rokok, Mana? Mana? Kan lain. Gini, Bang, masih ini kita berdua aja. Saya lihat di tenda kan banyak banget itu personil kita. Banyak, Bang. Banyak. Banyak. Cuman mereka ini dalam perjalanan sih katanya. Tadi saya tengok di inian, di mana tahu di saya tengok. Ini apaan, Bang, namanya ini? Ini tank top. Laptop. Ah, ilaha illallah. Saya ingat di rumah, Bang. Ini katanya dia lagi dalam perjalanan nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Baru buat diomong. Dan sehat. Nyampe. Nih ngomong piaraan boleh bawa masuk? Duduk, Bang, duduk. Oh, duduk nih. Iya, ini baru diomongin. Iya, dari tadi saya udah ngomongin. Ah, ilah kan main. Gak ah. Lah, ini pada disekap aja mulut. Ini ngapa udah pada pakai masker? Lah, ini yang namanya prokes, Bang. Ah. Protokol kesehatan. Oh, Iya, begitu. Lah, kan lagi kambuh lagi nih corona tuh. Lah, kambuh. Lah, di sekolah saya aja nih itu ada lagi, Bang, yang kena murid. Lah, lu. 2 tahun kita belajar di rumah, baru masuk 3 minggu ada satu yang kena. 3 hari masuk ada lagi yang kena. Jadi Bang Ngomong asli guru ya? Lah, aslinya mah guru saya. Berarti itu yang masalah cerita anak jaga jarak nulis itu bener itu, Bang? Lah, itu mah bener, sama di sekolah saya juga. Kurang pengarahan, Bang. Lah, bener. Jadi bukan gurunya yang Ngomong-ngomong udah di swab. Hah? Di Udah di swab? swab. Lah, saya mah jangan tanya, Bang. Udah namanya. Jangan tanya aja. Udah berarti rapi. Saya ngumpet. Sakit hidung saya dicolok-colok mulu. Eh, jatahnya jangan dia doang. Nah, Udah makan? Udah, Bang. Belum makan. Kenapa? Oh, Jawa Tengah. Karena enak. Lah giliran gue lu tanya penyakit, giliran dia lu tanya makan, gimana sih? Sih kita nempatin sesuatu yang pada tempatnya, Bang. Ini ngomong-ngomong nih, Bang Dang nih udah di swab belum? Wow. Aneh Dah. jarum. Hah? Takut Oh iya. Itu vaksin. Vaksin. Swab, Bang, swab colok. Oh iya. Bang, kalau saya Udah. udah di swab, saya berarti boleh dibuka maskernya. Udah. Nah, insya Allah aman. Insya Tapi Allah kalau dipakainya biarin aja deh, Bang. Iya. Biar disekep. Bukan masalah takut ketular, takut saya ngeliatnya, Bang. Bukan Anda. Apa begitu amat, Bang, lihatnya? Ah, coba Abang bayang. Bukan apa-apa sih jadi iseng. Ini ada menyangka gitu bakar aja dulu. Kalau dupaan. Agak tinggal nelan lu doang. Ini ngomong-ngomong, Bang Gembong emang sengaja kemari apa emang pengen ikut-ikutan aja, pengen gimana gitu? Apa sih, gue jadi bingung ngomong. Lu jangan kuat. Lah, sebenarnya gini, Bang. Saya itu guru kan kebanyakan otak kiri. Nah, besok aja saya kudu megang dua sekolah nih, Bang. Dipegang doang. Dua sekolah saya pegang. Dipegang. Saya pegang. Saya nembok. Gua kata ngajar. Nah, sekali-sekali mah. Ndang gimana, Bang? Ndang? Hiburan. Ini yang dibilang pemain tenda. Wah, ini dah. Nah, Pokoknya ya jangan-jangan kenal dah. Lah kudu kenal, Bang. Makanya saya nongol di sini juga biar dikenal se-Indonesia gitu. Mudah-mudahan kita sukses bareng-bareng, Bang. Amin. Kapan lagi kalau bukan sukses yang kita cari? Lah, iya, Masalah duit semuanya. mah belakangan, Bang. Oh, bakalan kebagian semua nanti belakangan. Belakangan. Iya, habis kelar ini dapat kita. Ya saya mah kagak dari jauh. Gue capek-capek datang. Ini masalah ini, Bang Dang, penyakit. Abang tahu penyakit? Lah dia sumbernya, Bang. Dia sumbernya. Ah, Dia ada, sumber penyakit. Lah iya. ada semprotan. Ayo bisa. Kan lain. Boleh buka, Bang, boleh buka. Boleh. Ada bukan ya? Buka dah. Masya Allah. Eh, sekalian dong, Bang. Bang, ini kan lagi depan umum ya. Ariel mamen bener. Wah, lu parah lu, Bang. Ini temennya Ariel. Ada itu berapa? Eh, salah satu temen kita nih ya, namanya Endang, emang nama aslinya Endang? Iya. Asli itu. Asli. Asli, kalau di rumah dipanggilnya Dangdang. Wah, Apaan? Dang, dang. Dandang. Mau masak. Waduh, lah gede amen, Bang. Pantes lebar. Itu Eh, Bang, jangan dilihat orangnya. Dilihat apanya, Bang? Kita yang kayak begini Ah. kalah. Sama dia, Bang. Wah, sama artis. Sama dia. Lah kita ingat nggak, Bang? Kita lagi syuting, hujan-hujan. Ada dua orang lewat. Eh, kita kira kita mau ngapain? Foto bareng. Apa iya? Lah. Lebih terkenal dia daripada kita ya, Bang, berarti. Oh, iya benar. Makanya benar, dibilang benar. begitu, Bang, setiap ada kelebihan ada lagi yang lebih-lebih. Oh, berarti dia lebihnya lebih-lebih dia, Bang, nih, Bang. Abang paham nggak? Lebih-lebihnya jangan nyebut apa? Saya Ino. Saya Abang kan punya kelebihan nih. Ada yang lebih. Ada lebih nih, saya lagi sikapin aja, Bang. Yalah. Nih, yang ini Gembong nih nama aslinya siapa, Bang? Denny, Bang. Tapi kalau di sekolah dipanggilnya Ryan saya. Di sekolah saya Ryan. lama. Nah, sekolah yang baru saya dipanggilnya Andre nanti. Oh. Biasa artis. Oh. Abang tahu Ryan? Nah, Motor bisa mesin. Enggak. Itu ngerayen. Iya kan? Ini Ryan nama, Bang. Lain lagi. Ryan, Bang. Kayak tetangga saya tuh anjingnya ya. Ryan, Ryan, Ryan. Ya, jangan saya mah kan orang bawah ngerti. Iya, Bang. Tapi Bang, kalau dipikir-pikir ya, saya juga nggak habis pikir. Kenapa saya yang keren, intelek, jenius gitu ya. Tiba-tiba gabung sama abang gitu, sama abang-abang di tenda TV. Ya, Saya jadi juga kadang nggak habis pikir. Sebenarnya juga saya mau tanyain itu Lah. sabab musababnya. Oh gitu, Bang. Iya, saya mau tanyain. Nah. Cuman berhubung di sini ada orang deketan saya, saya nanya dulu yang deket. Boleh. Boleh ya? Gitu. Boleh ya, saya tanya yang deket dulu nih. Kan beda. Dia kan dekat di mata, jauh di hati dia. Jadi begini, Bang, awalnya abang masuk tenda TV, ya, itu abang ada niat sendiri? Apa emang diajak Bang Gembong gimana? Bentar, Bang. Bang, Hah? yang ditanya Ono. Siapa? Lah Ono dulu. Lah kan nanya, abang kan nanya saya, Bang. Bang. Saya kalau Di sini dong. Oh, saya gimana sih tadi? Bodoh amat. Siapa Emang diomelin kayak lu ini? bikin keder orang ngeliatnya yang mana mukanya yang Jadi depan yang gini belakang. bang, ini saya ulangi nih. Di belakang. Ono yang nanya buset ya lu. Saya kan nanya. Bener-bener. Aduh, matunggil Ini saya, bang jangan sampai ketunggil lah. Lah lapar ini gue belum makan. Boro-boro paha tunggil kagak jam ini ya. Allah. Ini nih begini nih. Kalau udah ngumpul ini baru 4 nih bang. 4 nih, kita lagi nunggu lagi kita. Kalau sampai ini berapa banyak kita bang ya? Lah dia jangan salah bang, dia atu. Tapi yang ngikut lah. Oh, banyak. Lah ini tenda TV komplit bang, dari bangsa jin sama manusia kita ada di sini semua. Nggak nyari. Kan main dah. Masker lepas, masker. Itu udah. Udah bang. Enggak, lagian gue bingung. Udah bang. Itu masker udah dilepas tuh bukan masker bang. Lu Topo kompor. Lu kan tuan rumah disiapin kopi lah, gua kagak dikasih makanan ini. Ya, masalah makanan mah ada di belakang. Lah itu dia udah ngegayem aja itu dadar gulung. Bisa tuh. Segitu doang. Nah, kirain. Gini Bang Dang, tadi kita nanya awal Bang Endang masuk tenda TV, ya itu abang niat sendiri apa diajak? Diajak sama kawan. Oh, abang Cih. punya kawan jadi Bang Dang nih. Abang ada kawannya. Siapa namanya Bang? Bang Deden. Oh, Nah, Bang Deden maaf siapa ya. Maaf nih bang, maaf nih ya. Ibarat fikih, saya dipanggilnya kawan najis mogolado. Gimana? Bang, itu udah paten banget itu. Kagak sudi. Kagak hilang. Gue Coba. milih piarannya milih-milih. Lu. Dia lagi manggil Kita ngomong kawan. kayak begini aja, dia mah diem aja, ngerti gak kagak. Lah makanya kudu ada penterjemah bang. Nih. Nah, coba Bang Sani terjemahin lah. Tuh, gua boleh caplok. Dia ngertinya satu dulu. Dulu, dia mau jawab ini. Diajak sama temen. Nih, temen apa kawan? Teman bang. Majikan, tempatnya majikan. Haji. Murah-murah. Nih katanya tadi temennya siapa? Deden. Iya Deden. Deden siapa? Nah ini kan namanya Deden bang, Denny. Lah, tadi Ryan. Tadi katanya Bra Ryan apa? Ryan. Itu kalau di sekolah bang, sekolah yang lama Oh. Ryan. Oh, panggilannya Deden. Deden bang. Oh, nama asli Denny. Oh, balik jalan kaki lu Dam. Ini contoh-contoh Masalahnya orang-orang Jujur. orang polos, jujur, yang kira-kira nih nggak ada. Dia bingung mau bohong, dia orang-orang yang kayak gini bingung bohong. Iya. Bang. Sebenarnya dia bukannya polos bang. Apa tuh? Bego. Di tenda nggak ada orang bego, Bang. Nggak ada. Cuman terbelakang aja. Belakang buat pojokan. Iya. Jadi begini, Kurang Bang. pinter. Ayo lanjutin lah. Cerita masuk tenda yang kira-kira abang sukain apaan? Masuk tenda nih. Seneng, suka, apa ya gimana bang ya? Seneng, suka itu Ya itu Gembira. sakinah mawaddah warahmah. Orang karena menikah bang. Ya pokoknya intinya Kalau pertama masuk sih senang bang. senang. Senang. Nah, berarti ini ada juga kagak seneng nggak ini yang pertama masuk. Lah, dia gimana kagak seneng bang? Kalau saya perhatiin nih tiap hari di jalan ngelamun gila. dah. Ah. Nah semenjak di tenda dia ngerokok mulu. Widih. Lah modal paru-paru emang ngenyot doang. Seneng bang ya masuk tenda Lah, bang ya, ya. saudara, Bang ini Dang. anak tenda ini, Bang Dang tinggalnya di mana bang? Di Mustika Ratu bang. Mustika Ratu. Sosokan Mustika Ratu. Abang tahu Mustika Ratu? itu di mana ya? Belah mana Mustika Ratu? Buset. Lah terakhir gua ngeliat lu tidur di peti telur. Sosok. Modalnya itu doang. Buset. Iya. Mati gua. Tapi Bang Dang bener senang masuk tenda TV ya. Nah, ntar kalau Bang Dang senang masuk tenda TV, ini ngomong-ngomong, bukan monyong-monyong bukan. Ya, dia mulai. Dia suka bangkit-bangkitin sih dia ya. Disalahin mulu kalau ngomong Nah, dah. kalau dia ngambek gimana ini belum kelar acara. Jadi gini Bang Dang, Bang Dang tadi ngomong senang masuk tenda TV. Bayaran belum tentu. Ini kita denger-denger doang ini. Katanya udah punya fans. Udah banyak bang. Iya. Wah, kata juga apa? Mau malu gua. Nih kalau abang-abang buka IG, Instagram, itu fansnya dia udah 2K. Tuh, Tahu nggak 2K apaan? 2K tuh 2000 ya? Bukan. apa? Unyuk sama kampret. Masya Allah, Bang. Saya kirain mah sampai 2000-an. Gua kata ke 2000 2K. Itu bangsa manusia, bangsa jin mah beda ngertinya. Oh, Lanjut Bang. jadi begitu. Berarti nih rumah deketan nih. Ini kira-kira rumah deketan. Najis. Gua sama dia ibarat timur sama barat. Jauh. Ujung Jangan ujung kaki lu deket-deket gua. Ujung bang. Abang sih main denger. Gua Gini kagak gini. redok dunia akhirat sama dia. Tapi biar kata begini-begini, dia udah punya fans duluan dibanding kita bang. Nah, itu Tuh. masalahnya. Saya pengen pengen minta ilmunya. Boleh bang, Dang, minta ilmunya. Oh, silakan Bang. Asik. Dia bisa dapat fans dari kita kita duluan. Ilmunya apa bang? Dang? Sanip Jember, Sanip. Dulu apa ya namanya? Sabar. Oh, kuncinya sabar bang. Kuncinya sabar. Besok kita cari sabar tuh kalau ada. Sabar orang mana? Bakso, bakso sabar. Terus, Aduh. Dagang dah tuh gua. Berarti terus tiap hari terus berlatih bang. Berlatih. Semangat ya. semangat ya. Terima apa adanya. Nah, Walaupun makan cuman pakai kertas nasi. iya. Sama lauknya apaan bang? Ayam. Buset. Tenda TV. Boleh sih kertas nasi. Wah. Orang kalau kertas nasi nih ya, yang gua tahu isinya orek. Erek. Tuh, teri. Ah, ini apa tuh? Telur dadar udah cakep banget. Ini apa? Ayam. Sama DKV lu. Jangan salah produsernya siapa? Saya mau pakai kalimatnya dia. Kan main dah. Itu bang udah kemana-mana bang. Bang Gembong, awal masuk di tenda TV kan lebih awal dari saya apa dia duluan sih? Duluan abang waktu itu. Masuk ya. tenda TV saya duluan ya. Iya. Oh, berarti saya belum tahu asal muasal sabab musabab Bang Gembong bisa masuk tenda TV. Tanya masih saya aja. Deh, Ah, nggak, saya lagi ngeliatin komen-komen soalnya. Masalah komen ntar kita bahas bareng-bareng. Iya. Ini komen kita alhamdulillah bang. Oh, banyak. Bukan main merutuk. Lah, Kalah kayak jambu di rambutan. orang. Tanya gantian. Saya Awal asal oh, awal iya, awal ini benar. Bang Gembong masuk. Saya nanya. Masuk tenda TV. Ini untuk Abang Deden, Deden, namanya Gembong. Deden. Deden. Lu suka rusak masalah. Deden. Jangan lu balik jalan kaki lu. Gua di sekolah sama Bu Jenderal keren-keren dipanggil Mas Ryan. Oh. Wede. Di sono tempat yang baru, Andre. Bodoh. Ini di sini di tenda Mas. Deden. Masya Allah. Kayak tukang cireng. Untuk Bang Gembong nih awal asal muasalnya nih karena saya juga kan pemain ya, saya nggak Iya. tahu gitu kan. Tahu-tahu abang main aja gitu masuk. Itu cerita awalnya tuh gimana sih? Jadi seperti yang tadi saya bilang, Bang. Manusia itu nggak enak kalau terlalu bener, lempeng-lempeng gitu. Nah, saya kan mikir saya udah kebanyakan pahala nih. Ya. Nah, saya mikir gimana ya caranya ngurangin dikit. Lu sombong amat. Lah bukannya sombong ngasih tahu. Banyak amat pahala. Lah kata orang dulu begini Bang, kalau orang kebangetan baik bakalan cepet mati. Nah makanya saya pengen masuk tenda TV nih, biar ketemu sama abang-abang. Lah apa jelek ah? Tenda TV. Bentar, bentar, gua ngomong jelek ke dia semua. Saya nengoknya pada ke sana. Kagak bang, kagak bercanda gitu. Nah tujuan saya sih, bukan tujuan. Awalnya saya gabung di tenda TV, justru saya kagak tahu. Saya dulu balik kondangan. Oh. Nah ceritanya ditelepon si Ahmad tuh, yang jadi sosok ustadz di Oh, sini. iya. Katanya, Nah, Bang. nah. Tadi saya lagi mikir. Ahmad. Lu Ahmad mana? Ahmad. Ahmad yang kedemenannya sama si siapa sih? Ya Ahmad yang pokoknya Ah, Ustadz. ya, Ahmad. Dali. Dali, ya. Yang teman seperguruannya tuh si Nunung sama si Mali. Iya. Nah, jadi awalnya saya ditelepon dia, "Bung, sini main gambus." Nggak taunya dia lagi main pelem gitu kan. Oh, begitu. Ya udah dah, daripada kita main kaki doang cipang cipuk cipang cipuk, mending kita berendam sekalian Iya, gitu, benar, Bang. benar, Bang. Awalnya sih begitu. Tapi ada senangnya juga Bang ya masuk tenda ini. Wah, banyak, Bang. Senangnya banyak ya? Banyak nyeseknya. Bang, Nah, banyak senangnya juga banyak. yang masalah dukanya kita umpetin aja. Masalahnya bukan. Sebenarnya kan di tenda mah kan banyak dukanya nih. Kita umpetin. Ini jangan ngomong-ngomong. Itu udah diucap, Bang. Udah. Udah diucap. Salah berarti saya Lah, nih. salah. Kalau Kalau biar saya mau kagak ngomong mah. duka, nih makhluk bisa disingkirin ke saya. Aduh, kayaknya hilang dah tuh saya. Kayaknya sedih banget. Dulu, ini kenapa kemari mulu jeleknya? Kenapa? Bukan jeleknya. Oh iya, udah. Sana ya Bang. Dari sononya. Emang model cetakan Batako. Iya. Gini, Bang Dang, Bang Gembong nih, ah, di tenda TV nih. Oh, kita udah alhamdulillah nih banyak komen-komen yang wih luar biasa. Wah, baik semua ya. Coba lihat. Dari Bang Sampah nih. Siapa Bang namanya itu? Ya, gua kagak disebut. Mama Awai. Ada aja, Oh, Bang. Mama Awai sampai bilang ajib. Wah. Abang tahu artinya ajib? Bagus. Tidak. Ajib Keren. bagus. Ente tahu artinya bagus? Nggak salah gua ngedidik lu ndak. Bagus bang. Paham bahasa Artinya Bagus. Iya pokoknya begitu dah. Iya. Komen-komen nih Bang, yo kita ngucapin banyak-banyak makasih nih Bang ya buat fans-fansnya Tenda TV, ya nggak? Iya, Yang tapi- udah komen kita yang baik-baik, yang bikin kita biar bisa maju, makin berkembang, makin sukses. Ngomong-ngomong, Abang kira-kira pernah dapetin Bang yang namanya komentar-komentar yang kurang ya sekedar saran dan kritik buat kita nih Bang di Ada, Tenda ada? ada. Dari siapa tuh Bang ya? Saya tahu nih namanya. Namanya sih ya Ya pokoknya inisial dah, inisial, Inisial ya. aja gitu ya. DK ya. Nah, DK mungkin Bang Gembong pernah lihat-lihat komen-komen. Wah, saya sering. Oh, sering. Nah, yang tadi abang bahas tuh yang Mama Awai, itu mak saya. Lah, Kan Makanya, main. buset Lah, nenek nenek. lah, kan, gua gimana pun. Lah saya di sekolah dipanggil Mas Ryan. Lah emak gua aja Mama Awai. Om minum Om. Lah, Masya Allah. Iya, makasih ya. Om bingung ngambil yang mana nih? Oh, yang ini. Lu jangan gitu. Bunga, sini dulu mau kemana? Bunga, bungaku, anjing. Karena bang, Baru mau jawab. saya bukan nyanyi dangdut. Nah, ya, saya kan Nih, ngomong boleh diganggu, di Bang. Itu bentaran banget. Dulu dulu. Biar kata air bening, tapi kalau yang ngasih dia mah berasa Tadi dulu. Apaan? Lah, orang empat. Gak kebagian. Kan ada kopi. Ada kopi. Ntar ada kopi. Lagian dia mah gampang, Bang. Bunga mana Kalau bunga? masalah kopi mah. Bang, nih bener, ini demi Allah nih Bang saya ini. Ah, dungin aja. Saya kemari kagak iseng. Asal kemari kan iseng Bang. Bang dulu. Lu tau nggak dia iseng? Nih. Ya Allah Bang. Biar nggak iseng, ditemenin. Enggak, jadi deketan ya berdua ya. Tuh. Makin angker Bang. Bang, di mana-mana juga namanya orang kalau lagi jalan iseng sendirian. Tapi Sendiri. kalau ada temennya nggak iseng, Bang. Cari ini yang beneran lah. Ayo Bang, bercanda kita. Ini Tenda TV. Tenda TV orangnya humor-humor. Cuman abang doang. Itu mah tumor. Kan lain. Tumor di bibir. Ya, Bang, minum, itu diminum. diminum, diminum. Ya. Diminum dulu, diminum. Lah dia apa yang diminum, Bang? Emang udah minum belum? Kalau mau minum, Wah, ngomong tuh. nih, pinjam. Ntar, Bang, Bang. Bentar ya Bang ya. Biasanya kan saya kalau di Tenang aja, tenda Bang. paling jahil nih. Nah, sekarang saya jadi kepikiran, ini air matang apa air mentah nih? Mana udah setengah lagi saya isi. Itu lagi saya pikirin Bang tadi. Dulu, saya baru inget ini. Ini gara-gara kecelai sama si bunga tuh tadi kan, udah dunia udah hilang aja tuh. Makanya Bang. Sudah tahu kenapa saya nggak ngambil? Kalau punya Tahu dah. kalau punya mata jangan jelalatan. Jangan-jangan. Airnya kan tuh udah segini air minum. Paling mules. Saya juga ini. Aduh, kan mana. Dang, minum dang, makanya lo harus banyak. Nah, Gimana Bang Gembong? Masalah Makan, komen di Tenda TV ini selama ini kan kita alhamdulillah nih. Apa ada yang kira-kira ya saran dan kritik lah buat komen-komen yang ada nggak kira-kira yang ya buat bikin kita makin maju, Oh, iya. buat semangat gitu. Nah, kayak yang tadi kan sebenarnya yang emak saya itu bales komen negatif dengan positif. Oh, seperti Ibarat peribahasa jangan air susu dibales air tuba, jangan. Jangan. Kejelekan jangan dibalas sama jelek. Jadi kalau jelek ketemu jelek ya jelek, hancur, ringsek begitu. Habis lundang lu. Semua dilundang. Nah. Biarin aja. Ya, Nah, jadi kan kayak tadi tuh yang Mama Nah. Awai ajib. Nah, lanjutannya begini. Nah, ini nih Bang Bong nih. Nah, nih. coba dah baca lu dah. Saya dapetin dari inisial aja ya, Iya. Bang Deka nih, dia pernah bilang di komennya kurang mendidik dan tidak berakhlak atau apa ini Bang bacanya Bang? Mana? Ya yang jelas nggak ada buat tuntunannya katanya Bang. Itu kira-kira gimana menurut Bang Gembong? Pandangannya Pandangan nih. Bang Gembong pribadi deh. Ini mah bukan sekedar pandangan lagi bang. Emang saya udah pandang-pandangan sama dia. Oh. Lah, mama awai emak saya, nah yang si Godek siapa tadi? Deka, Deka. Oh, Deka gitu kan yang rada Godek. gede. Eh siapa sih? Deka. Deka gitu. Nah, sebenarnya Kalau ini kadek gua. Kadek gua gede gitu bang. Dia enak banget ini. Aja. lah singkat kata saya kenal tuh orang. Oh, abang kenal. Lah beneran nih. Jadi ceritanya abis maghrib dia langsung ngomong ke saya bang. Saya niatnya ibadah sholat, dia langsung ngomong konten ente kurang kreatif. Ente kan guru agama, masa nampilnya kayak gitu? Wah, aneh bilang tuh. Sabar bos. Oh. Ini bagian drama komedi. Nanti ada tenda agama, bukan tenda agama, tenda edukasi, Edukasi. yang ngebahas pendidikan, di antaranya pembahasan soal kajian ilmu agama ada juga. Iya. Terus ada juga nanti insya Allah tenda keluarga, tenda bocah. Lah nih orang tanpa sepengetahuan saya main komen-komen aja di grup. Oh. Lah saya baca, akhirnya saya balas dah tuh komennya. Yang saya bilang air susu saya tambahin air kopi. Jadinya kopi susu enak. Enak. Ya kalau aneh bilang, ya kan aneh udah bilang sabar, ini bagian drama komedi. Iya. Oh, aneh bilang kalau bahasa Arabnya nih bang, lah saya diajarin nih sama guru saya biar kata jarang Arab, ngaji dengerin. juga. Arab dengerin. Cuma bahasanya bukan Arab yang kayak di Quran. Iya. Arab Arab gaul, Arab Arab, ngobrol. Arab ini bang, Arab, abang katanya Arab kerukut kali ya? Yang ngono entah Arab. Kalau ngomong-ngomong Arab emang situ kenal. Arab yang Arab kangkung, Arab yang ketoge. Urap, Bang, itu urap. Lagi. Urap bang. Meleset dikit ngapa sih? Nama juga komedi ah. Ah, udah ini serius banget. Ntar ada yang komen lagi, ntar di komen Kenapa lagi. bilang sama dia, dia jelek dari sononya. Ngapa jadi jelek ini? Ini kan lagi ngomongin yang godek tadi. Oh iya. Deka. Oh, Deka. Jadi begitu bang ya, air susu harusnya dibalas air kopi. Tambahin air kopi, jangan dibalas air tuba, jangan. Tambahin air kopi. Jadi saya bilang sama dia, Sabar intinya. Iya, aneh bilang lah. Dia bilang konten kita kurang bermanfaat lah. Terus dia emang caranya bermanfaat negor kayak gitu. Oh. Lah perhatiin dulu, tabayun dulu, Tabayun. Bang. Lah iya. Tabayun apaan sih? Arabnya dong, Arabnya tadi saya pengen tahu itu Arabnya. Sabar. Lu kalah sama dia. Lu kalah sama bebegi kayak tahu tabayun. Para pemirsa. Tabayun sabar. Lah biarin aja kalau buat bangsa dia mah nggak apa-apa, Nung. Salah ibadah gitu. Kalau yang awam salah masih ibadah buat dia. Yang kalau apa? buat Bang Sanip salah ajal. Manusia. Endang minum dang itu dang. Oh itu dari kembang desa itu, kembang goyang. Iya, biar Kalau minum pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, pelan-pelan. Itu megangnya soalnya ini ada gagang itu. Nah, Dicintain buat dipegang ya. nah ini kan buat dipegang. Ini orang kapan minumnya? Lagi lah orang mau minum. Oh iya, sampai lupa. Ah, Minum, kalau Bang. diajarin kagak Minum, kesel. minum. Abang sih. Ah. Saya jadi iseng tuh, maafin ya. Iya bang. Abang ah. Saya jadi maafin dah ya. Tahu gitu gue yang belas itu kenal. tadi. Gue banyak sekali. Itu tenang awet gang. Main di tengah malam. Ya Allah. Untung gua dikit. Gua ngeri tadi gelasnya masuk tau gak kak? Waduh, gua udah kebayangin Tapi aja. tenang dang, itu gelas sebelum dikasih ke lu tadi diciumin dulu sama Tuh. Itu namanya kalau orang okem bilang nih bahasa preman salam cipok. Tahu salam cipok Bang Dang? Enggak tahu. Wah. Praktekin. Giliran begitu gua Ibadah. biar ibadah ya bang lah lihat-lihat lah. Iya. Saya sama Ya, jahat jadi yang racun. intinya sabar ya. Ya Harusnya intinya kita di sini kudu tabayun dulu bang. Ah. Tabayun itu maksudnya di cross check dulu. Cross check. Nah kayak sebelumnya ada juga tuh bang. Saya ingat Ah. ada komen-komen yang katanya kita kontennya negatif. Oh. Oh apa istilahnya porno-porno. Oh, Coba iya, dah bang, iya, lihat dah bang di iya, komen-komen iya, ada betul, tuh bang. betul. Nah, dari Coba dah nanti gitu. Lah bang lah keliwat itu bang. Iya kan ya bang ya pernah kita lihat kan ya. Iya, benar Bang. Nah. Saya pernah itu saya baca. Jadi bunyinya bukan bunyi, tulisannya. Terus kita baca. Ah, kontennya banyak apa namanya? Vulgar. Dari judulnya aja udah begitu. Iya. Erotis. Terlalu wow, pornografi. Nah kayaknya yang di bawahnya bang. Ngajak tidur. Yang NTB atu bang, ke bawahnya Apa? lagi. Ngajak tidur bareng ya? Iya ke bawah lagi Nah, bang. dia nggak sabaran bang. Lagi bang. Ngapain sih? Gue lagi main di bawah-bawah aja. Lah gua kesel banget lu lama banget. Gue daripada gue dikacangin gue ngobrol mendangnya dah. Lagi. Lagi orang biasa megang pancingan, lu suruh megang laptop. Tuh yang dibuka Upin Ipin deh jadinya. Lah, Paket bang. Nah, kebetulan dia udah datang. Waalaikumsalam. Paket dia udah kan. Eh, lah dulu lah. Lah dia balik lagi aja. Kagak, gue curiga itu isinya apaan. Itu komunis dari mana bang? Buset. Oh, paket bang. Lah, Alhamdulillah. Dia baru tegesin. Terima ya. Udah kan udah terima. Udah bang. Balik aja bang. Gue punya temen gini-gini amat ya. Itu siapa? Amat. Ternyata kagak kenal. Mat, gue lagi tegesin aja Mat lo. Masalahnya kalau di film dia pakai koko, pakai peci. Oh. Nah, tadi beda kayak tukang paket, makanya dia kagak mau. Mat tuh apaan? Nah itu bang, tolong bang, coba bang di ini bang, masalah komen yang tadi kita katanya terlalu vulgar, pornografi, apa emang ada? Iya bang, nih ya, nih yang untuk masalah komen yang katanya porno, nah itu menghujat salah satu tim kita gitu ya. Kru, kru, Tim, tim, Tim. Tolong. apa, pemain, pemain. pemain kita gitu. Netizen bahasa kerennya mah bang. Ah, Ya ini netizen ini dia Punya komen. menjurus ke salah satu teman gitu kan, teman kita nih, rekan kita. Ya alhamdulillah teman kita nih punya mental yang kuat, baja. Alhamdulillahnya dia nggak terpengaruh dengan komen-komen Komen yang seperti itu ya. Moga-moga calon artis. Amin. Amin. Emang biasanya godaannya gitu bang. Memang ya seperti itulah. Kalau kita artis kan banyak tuh yang di komen-komen ya, wah macam-macam lah ya, yang nggak sebenarnya gitu. Jadi tanggapan kita di sini semua hal-hal yang mau positif, yang negatif kita pakai sebagai penopang, penunjang karir kita supaya sukses. Benar gitu. Terima kasih juga sih gitu untuk komen-komen yang Tapi ini bang, masalah ya kan kita namanya ya, kita kan tim, mungkin kan ada tanggapan yang berbeda-beda. Menurut Bang Gembong nih tanggapannya Nah, tentang komen seperti itu gitu. kalau menurut saya nih ya, kayak yang tadi dibilang tuh salah satu komen negatif. Tetap kita hadapi dengan senyuman, jangan kebawa emosi. Tabassum. Cakep. Nah, koreksi juga bakal kita. Ternyata dari judul aja bisa bikin banyak penafsiran. Iya benar. Ngajak tidur bareng. Lah dari situ kan sabab musababnya ya. Benar benar benar. Benar. Asapnya juga. Nah, Asap. Iya. Buset. Sebab, Oh, asbab, iya. bukannya asap. Asbab. Ah, bisa aja asap. Asep. Oh, udah ganti lagi. Jadi begitu bang. Jadi pelajaran juga buat kita. Jangan cuma bisa nyalain orang. Ternyata bener juga. Kan orang nggak tahu kalau belum nonton filmnya. Nah, kedepannya kita kayak gitu. Kita juga kudu positive thinking. Kalau kata orang bule semua gitu Bang, kan. jadi kita harus positif thinking Lah, dong, Bang. iya. Nah, kalau buset, thinking. Nah, aja ya kalau ngomong ya, terus dia beda. Lah kayak dia dong enak. Lah bang MC dibayar bakal ngomong, lah enak banget. Kan beda. Udah acaranya kan banyak bercanda gitu. Jadi Nah, mana? jadi yang tadi nih bang, gitu Iya, kan. lanjut bang. Pembelajaran buat kita juga, nggak cuma oh ini netizen nggak suka nih, pengen ngerusak nama baik kita. Enggak, kita juga positive thinking. Berarti ada hikmahnya. Kita juga harus jeli tuh, bikin judul Pembelajaran atau, ya. Iya, atau kalimat-kalimat dalam bahasanya kudu diperhatiin gitu kan. Nah, akhirnya kan dia juga tahu tuh bang. Akhirnya. Oh, ternyata yang ngajak tidur bareng itu bukannya Bang Sanip sama positif, tapi Bang Sanip sama piaraannya. Hah? Orang. Oh, orang. Nah, saya bang. Bisa aja gue linyat. Alinya. Kenapa? 2022 masih genjot aja. Ada yang kenal nggak nih ya? Gulali genjot. Bener-bener ya gayung cebok. Nah, udah malu Iya. nggak enak gua sama tetangga. Nah, tadi jadi begitu Bang. Nah, setelah ditonton terutama fans-fans Tenda TV yang dari awal diciptain tuh sampai nanti akhir zaman tahu yang namanya ngajak tidur bareng itu bukannya yang negatif, bukannya porno. Tapi kan si Endang yang minta dijagain sama Bang Sani. Nah, bener, Nah, itu yang negatif. Nah, kalau yang positif mah kita alhamdulillah dah. Mudah-mudahan jadi doa dan semangat buat kita. Amin, biar amin, Bang. sukses. Itu yang kita harapin Bang emang itu. Ya. Ya. Jadi apapun komen yang masuk ke konten kita, Pokoknya yang cakep sama yang jelek-jelek jelek, pokoknya udah kita positif aja Bang. Lu ngapa jadi sini cakep yang mana jelek? Lah ini kan contoh. Oh contoh. Bang, Ini kita ngapa kedatangan tamu kayak begini sih? Ya tuh bener. Hilangin lah. Buset, yang mana aja bang? Suruh nyusul pendahulu kita. Ah, oke, gini Bang Gembong, ini udah asik banget kita ngobrol udah dari awal ya. Ini tenda sebenarnya nggak cuman di film ini aja gitu. Oh, ada juga bang. Iya, Oh, mungkin bukan on airnya juga, off airnya juga ada. off air ada. Dan itu pun siap kita terima apa nanti kira-kira dari fans atau dari pemirsa penggemar YouTube yang buka Tenda TV itu dia bakal tahu apa-apa aja yang ada di Tenda TV. Nah. Bang Gembong baca. Kebetulan saya Bacain dah. bakal banyak ini nih dapetan. Oke, Bang Gembong coba tolong dipromoin apa yang ada di Tenda TV. Buset lah kan gua bintang tamu ini. Lah dia aja yang binatang film mah. Binatang film. Bintang film. Oh. Lu aja ANC, gua kan bintang tamu maksudnya. Ya, jadi begitu Bang Sanip. Nah, promoin tuh apa yang aja yang ada di Tenda TV. Ya, biar jadi orang pemirsa fans-fans kita ini nggak wah, Tenda TV ternyata cuma film komedi doang, ternyata oh di balik itu wih, siapa-siapa pemain Tenda TV kan bisa dilihat dari yang cakep sampai yang jelek kan kita bisa lihat. Bukan gua aja, lu juga sama. Lagi lihat jelek lempengan nono mulu. Emang sih masalah jelek, ya pokoknya jangan jelek lah. Kan tangan saya dua, cakep jelek lagi mau bilang gimana? Iya cakep, jelek, bener dua bang. Iya, nggak mungkin saya cakep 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 dia nggak mungkin gitu. Mungkin. Ya gitu Mas, tolong dipromoin. Ini kapan ngomongnya? Tadi Kan main dah. Gua udah pengen mangap disabet dah. Biarin gua tungguin dulu. Jadi gitu Mas Sanip. Sama geledek. Di tenda jadi nggak cuman sitkom doang kita ada macem-macem ya. Salah satunya yaitu Bang Sanip harus sampein promoin gitu ya kan, biar pemirsa tahu, jadi fans-fans kita tahu. Gitu, Bang. Udah. Ya. Kasih. Ini udah ngomong. Ya Bang Sanip sampein dah gitu ya, berhubung kan Bang Sanip di sini sebagai MC. Udah ngapa? Lah gua kapan ngomongnya? Ya Bang Sanip, maafin ya. Ayo udah ngomong. Lah, diem. Ya ini saya diem. Jangan bilang gua vokalis band, jangan bilang. Gua ngeliatin di sini yang gua gacor. Belum ngomong. Nah, katanya kan dia mau promoin lah, gua vokalis band, ganteng-ganteng begini juga. Guru iya, Ya. vokal Udah. band iya. Belum ngomong. Sampai- Ngomong dia. ngomong. Sampein tuh. Promoin tuh. Ah, Tuh, jadi ini dibacain tuh lihat tuh. Ya, promoin yang ada di Tenda TV apa aja. Bentar, Bang. Nih ngomong MC-nya bisa baca kagak, Bang? Lah kan dia sekolah sampai gerbang muter. Gua tahu dia. Oh, takut ngeliat hansip. Makanya jadi ansip sampai sekarang. Jadi terima kasih ya untuk para pendukung Tenda TV atas partisipasinya, untuk komen-komennya, Yang support juga. yang support nih, yang selalu mendukung gitu kan. Kalau bisa nih kritikan-kritikan yang bagusnya nih gitu kan. Kritikan mana ada yang bagus, Bang? Geli. Maksudnya kan kritikan yang bagus tuh untuk Positif. meningkatkan gitu. Untuk meningkatkan kreativitas kita nih gitu kan. Supaya kita nih untuk lebih Ini gua kemalaman nungguin, udah promoin aja cepetan. Bintang tamu Amplopnya sama gua. Udah dilip, Lu amplop gua juga tetap gua udah kelarin. Apaan aja? Bacain, Bang. Promoin, Udah Bang. tadi udah dibacain. Belum. Promoin. Ini anak genderuwo atau apa sih? Lagu lu banyak. Ya sekali lagi sebenarnya sih gitu ya untuk para fans gitu. Nah ini untuk para fans juga nih gitu kan, para fans Tenda. Ini kira-kira nih ya, Tenda TV nih untuk para fans kita membutuhkan gitu kan ya. Ada yang minta bantuan tapi fulus men. Ini Tenda TV ini bisa mengadakan apa aja nih ya, contohnya nih ada yang membutuhkan MC, kira-kira wah pengen dong di MC-in sama teman-teman Tenda gitu ya kan, boleh gitu kan, siapapun gitu istilahnya, oh mau di MC-in dong sama yang tukang jahil tuh Nunung, boleh gitu kan, boleh aja sama Bang Endang. Butuh MC boleh. Nah ini hiburan-hiburan ini selain ini juga ada kayak gambang promo, lenong, organ tunggal, dangdut, organ tunggal, marawis, Gambus. Berarti orang-orang tenda TV pada serba bisa ya bang ya? Wah. Nggak cuma pinter acting doang. Betul. Tadi katanya ada yang pinter nyanyi, dia bisa marawis, bisa gambus. Iya. Ada yang bisa lenong, gambang kromong. Lah komplit tenda TV. Komplit bang. Ada yang bisa main silat kayak Bang Ahmad, Iya, MC kayak apalagi. Bang Sanip sama Bang Asep. Terus topeng monyet ada Bang Kotan. Lah komplit ya. Nah, jadi untuk kira-kira yang hubungi aja gitu kan. Namanya Oh iya, untuk ini video syuting, video dokumentasi, syuting. itu ada. Ah, itu ada. Oh, kayak saya nikahan nanti bisa bang ya? Oh, bisa. Oh, gratisan ya abang-abang ya? Bisa diterekam. Bisa. Lu sama temen suka Ada yang gitu masih ngarepin aja. Minta bikinin iklan gitu. Minta bikinin iklan bisa. Pamflet. Pamflet. Nah, pamflet emang namanya. Iya. Ya, Pamflet. seperti itu gitu. Kalau fansnya dia kamplet. Nah, ini juga kalau istilahnya nih di film kita nih gitu kan, di film kita nih ada tontonan ini nih, Bang, di tengah-tengah saya minta inian dong Bang, jadi endorse-nya gitu. Iklanin dong di film kita. Bisa nggak kira-kira? Bentar. Endorse apa nih bang ya? Kayaknya model kayak dia kagak ngerti tuh bang. Apa tuh endorse, Bang? Endorse nih ya iklan. Oh iklan. Iya, cuman kayak yang kayak di film-film sono no gitu. Kita lagi main diiklanin, bisa Oh. gitu. Berarti boleh kayak- apapun, contoh kayak jus bubble, Bener-bener. seafood, pokoknya dagangan apaan aja lah ya. Nah. Kira-kira itu boleh. Kayak dagangan adenya Bang Asep apa tuh bang? Dagangannya bang? Sebelah. Nah, sebelah apa mercon ya? Iya. Nah, Lah permisi dulu lah. Sampai nyelonong lah. Dikata di tempat tahlilan main Iya, masuk-masuk aja. Kopi gue diambil. Terus 3.000 ini. Buset. Bang ini lagi podcast 3.000 3.000. Boleh Kopi ngutang. orang suara doang nggak ada gambar. Dasar orang kampung pengen aja masuk TV tuh. Iya. Emang. Ya, Ya, jadi ntar lu di lokasi lu. Jadi kayak gitu ya, kita Kita diparanin. bisa apa aja gitu kan. Bisa mau ada apa aja gitu. Hiburan-hiburan apapun ada aja gitu kan. Nah, ini kalau ingin berminat gitu, hubungi. Nah, ke siapa tuh Bang? Apa RT RW setempat atau kemana nih? Kecamatan. Hubungi mungkin gitu ya. Boleh istilahnya isi di komen. Boleh gitu Oh, kan. ya, paham. Bisa di komen Iya. atau Bang, saya bisa nggak Bang nih gitu di Langsung kontak. kontak, saya mau nelpon. Boleh. Nomornya Nah, itu yang 0813 81 68 82 49. Nah, sekali lagi nih ya. Ya, sekali lagi, Bang. 0813 8168 8249. Nah, teleponnya ke situ. Telepon itu nomor WA juga ya? Iya. Bisa WA, telepon langsung bisa. Nah, Oh, berarti kalau siapa Kayak aja gitu. nih yang punya hajat, misalnya kayak saya punya hajat nih, Iya. dan nanti abang yang buang gitu, gimana? Hah, gimana sih? Ini hajat apa sih nih? Ini kayak saya mau hajat kawinan, maksudnya Ah. gitu saya bisa ngubungin abang gitu ya maksudnya. Jangan dibuang, itu hajat Oh, apa? Salah berarti saya bang, salah paham saya gitu. Gitu Bang ya. Jadi nah, jadi oh, bisa. Ini, jadi bahwa di tenda TV itu nggak cuma sekedar acting dan film. Nah, ternyata Nah, bisa. ada di luar Di banyak balik bisa. offline. Iya, di balik itu semua kita punya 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 apa, Bang? hiburan semuanya yang kira ya hiburan, hiburan apapun gitu kan. Nggak cuma Butuh. film doang gitu ya. Nah, hiburan apa aja insya Allah bisa. Kalau soal harga relatif. Siap. Nah, Jadi itu kalau kayak sekarang nih bang, ada yang mau kawinan bisa, nyunatin bisa, Bisa. yang meninggal bisa, oh bisa juga bang. bisa, Bisa, Ya, orang meninggal meninggal kan diajiin. Oh iya bener ya. Itu. Iya, bener. Alhamdulillah gitu ada. Komplit ada ustadz di sini kan ya. Ada. Palang pintu juga bisa katanya bang. Saya Bang, dengar. saya mau les bisa nggak? Bisa. Suka gitu jadi enak bang. Lu kapan kagak enaknya? Nah, gua kan guru ini. Ya, jadi gitu kalau aja. les bisa gua. Ya, itu jangan dengerin nih manusia. Iya. Kenapa? Muka ini. Bang Dang, ada nggak pesan-pesan buat fans Bang Dang nih? Iya. Nah, tadi katanya sebelum berangkat ke sini, katanya keluarga lu sih udah ikhlas, pesannya begitu. Cuma warung kopi belum ikhlas, lu belum kelar, Utangnya. belum bayar utangnya. Nah, lu Pesan-pesan sih nyampein pesan-pesan doang buat nih. fans-fans Nah, Bang pesan Dang apa nih? apaan? Jangan lupa ya support gua terus. Terus Udah kayak ini yang apa penghargaan film dukung Biar gua gua terus. betah di tenda TV ya. amin. Lu kurang apa dikopiin, dirokokin, segala macam. Itu pesannya buat fans. Moga-moga makin tambah fansnya Bang Dang ya. Mudah-mudahan biar banyak lah. Amin. Sukses gak kira-kira Tenda TV ini? Mudah-mudahan bang Sukses. sukses. Amin. Ya. Sampai Nah, akhir tahun. oke. Ya jangan akhir tahun. Kalau bisa mah akhir hayat. Hayat lu aja duluan. Udah Lu panjang belakangan. lebar. Akhir tahun. Gua juga nyesel tuh. Sampai penontonnya pada nyaut, lu maluin gua. Sampai akhir tahun lah kan baru kemarin. Bang, pendek amat Baru gua umurnya. umumin nih, baru MC umumin yang butuh gambar ngomong ya kan, biar sukses terus sampai akhir tahun ya. Gua ngopi dah ah. Yang begini mah jangan lu aja buset. Mantap Ah, lah banget. gua pemadam gitu teh. Oke, jadi gitu. Dan kita nggak lupa juga nih Bang, salam-salam dan ucapan terima kasih Bang. Tenda Junior. Oh iya. Yang saya denger, yang saya tahu nih Bang, Iya. katanya nggak cuma Tenda TV yang notabene isinya cuma komedi, drama komedi, tapi bener. ada yang lain Bang yang saya denger Bang. Apa nah itu Bang? Iya, ini kita juga mohon doanya juga ya supaya Amin. ini apa yang jadi niat dari Tenda TV akan mencoba membuat pergelaran Lenong Junior. Oh jadi ngelebarin sayap gitu ya Bang ya? Iyalah. Nah bener, cakep itu, cakep bener. Kurang kenceng Bang, biar bunyi gapak gitu. Emang tadi kenapa? Ini rabies Ya. deh gue. Insya Allah itu kita akan coba secepat mungkin untuk para pemainnya kita ambil dari anak-anak. Nah, jadi siapa saja fans juga fans Tenda TV yang punya anaknya untuk berkarya bisa datang langsung aja di kita insya Allah bakal bikin sanggar. Sanggar apa namanya Bang? Sanggar au. Ya tenda bocah bahasanya. Nah, kita mau bikin sebenarnya masih di bawah naungan Tenda TV, cuman di sini karena punya nama tersendiri, jadi kita bikin Tenda Junior gitu. Boleh. Insya Allah. Jadi siapapun yang memiliki anak yang punya bakat, silakan datang ke Jalan Ciracas Gang Nisin RT 07 RW 07 nomornya 60. Di situ ada rumahnya Kang Asep dulu bekas sanggar juga, sanggar Al Batawi. Siapa yang mau datang silakan datang atau mau menghubungi Menghubungi nomor yang tadi disebutin sama Bang Otan. Bang Sanip. Oh, Ya. Bangke di mana aja. Saya takut salah Bang. Ah, Jadi gitu ya. Nomornya. Nomornya di Tolong diulangi lagi, Bang. Oh, 0813 8168 8249. Saya ulangi lagi 0813 8168 8249. Ulangi lagi, Mas. Kecepatan. Ulang mulu. Lu ulang sampai bebuih juga kagak apa. Oh, pelan-pelan. Iya, biar Oke, apa. saya sebutin nomornya. Jaga jarak, ingat, Bro. Bukan suara. Bukan volumenya. Lu nyebutnya pelan-pelan. Udah pelan banget, Bang, agak ada suaranya. Sampai mendem. Gimana Bukan suaranya dipelanin. Kopi aja. Kecepatannya. Nah. Oh, bilang Bang dari kemarin. Baru Bang ini. Baru ya? Hubungi aja ke nomor yang ini 0813 8168 Cakep. 8249. Ada siapa yang lagi nonton? Apa jadi begini sih Bang? Nah kalau nya Ya, itu. nyebutin nomor sampai berdendang. Iya Bang. Sampai pengen- Malu Bang, saya kan anak seni. Iya benar. Seniwan. Saya blues ya. Ini senewan. Ya itu ya. Jadi insya Allah tenda Lenong Tenda Junior insya Allah bakal kita bentuk. Dan bagi yang punya bakat anak-anaknya silakan datang. Insya Allah nanti kita akan coba ajari, kita kasih ilmu tentang hidupnya, gayanya orang Lenong. Gitu Bang ya. Oke, salam-salam juga nih Bang. Ah. Abang, buat fans-fans abang nih, mungkin Bang Ubong juga udah punya fans, Bang Sanip juga udah punya fans, Bang Undang apalagi kita nggak usah tanya. Kalau saya kan emang paling banyak punya juga utang. Nah, saya dulu ya, Ya, Bang Ubong. Nah. Nah, ini saya pengen ngucapin terima kasih pertama dan terutama buat keluarga saya yang udah dukung saya, yang udah ngasih kepercayaan ke saya bahwa jadi guru bukan berarti harus kaku, kembangin bakatnya. Nah, itu pertama dan terutama. Kemudian saya juga ngasih ucapan terima kasih buat teman-teman saya, buat di sekolah-sekolah, terutama sekolah saya SDN KDW 3. Ibu Ismayati selaku kepala sekolah beserta jajaran stafnya. Kemudian sekolah saya juga nanti yang tempat saya akan pindah, yakni SDN Cilangkap 1 Bapak Sukirno, dan seluruh teman-teman saya dari universitas mau IPRIJA, UIJ ataupun Universitas Nasional. Ya, terima kasih, itu aja. Kembali lagi padanya. Oke. Terus lanjut buat Bang Sanip yang fans-fansnya wah udah menanti kehadiran Bang Sanip, kan kita nih bulan-bulan muncul-muncul lagi nih. Iya. Jangan tanya, asal syutingnya dipanggil-panggil mulu. Iya. Bang Sanip sama tukang gorengan, Bang Sanip sama tukang ketoprak. Iya. Bang Sanip. Lagi utang. Gua makan belum bayar. Iya, gue minta Ya, Bang Sanip, salam-salam buat fansnya. Terima kasih nih untuk para fans-fans tenda ya, yang walaupun nggak banyak, mungkin ada kali ya gitu yang fans sama saya. Terima kasih kali ini mah, moga-moga mau bener. Ya ini untuk keluarga saya terutama nih ya, sama kayaknya sih gitu kan. Yang terpenting tuh keluarga ini mendukung gitu. Iya, dukungan dari Nah, keluarga. Dukungan keluarga itu lebih kuat. Lebih kuat lagi dukungan dari para pemirsa. Asik. Hai, dedeng. Nyesel. Timpang. Saya ingat guru saya. Lah ini. Oh, bakul. Eh? Hah? Pak De Tukul. Oh, Pak Dedukul. Lah sebelahnya Maaf, apa Pak ini, Bang? Dedukul. Mudah-mudahan cepat sehat beliau. Amin, amin ya Allah. Cepat sehat. Itu guru saya waktu saya di salah satu stasiun TV swasta. Saya pernah dilatih oleh beliau. Gitu. Alhamdulillah sampai sekarang saya ya dibilang bisa sih enggak, tapi pinter ada. Tetep aja, Bang. Bang. Namanya juga komedi. Ya, salam lagi sama siapa Bang Sanip yang kira-kira Bang Sanip udah kenal. Warga Gang Damai. Ah, iya, tempat yang biasa kita syuting di mana, Bang? Lokasi, Bang. Ya, ini untuk para pendukung gitu kan, terutama lingkungan nih gitu. Lingkungan Kampung Susukan ya kan, terutama Gang Damai gitu. Nah, ini terima kasih banget gitu kan untuk wilayah Gang Damai sudah mendukung kreativitas anak-anak remaja. Nah, gitu. Dan untuk keluarga Gang Tanjung juga nih. Gitu kan. Sudah mendukung juga tempat, nah, gitu. Terima kasih banget. Nah. Bener, Bang. Sama yang punya tempat nih sebenarnya nih Lokasi. Lokasinya ini nih kita Iya, boleh minjem. ada. Dedeng. Ada syuting karena kebutuhan. Lah, Ah, terima kasih lagi banyak. ini studio. Boleh. Nanti Bang, kita bakal bikin studio. Terima kasih banyak nih untuk para pendukung, terutama lokasi-lokasi ya, gitu kan, untuk tetangga-tetangga. Bentar, Bang, saya jadi penasaran. Lah saya itu dapat undangannya ke studio lah. Nggak tahu ini tadi Abang katanya ini numpang rumah. Lah ini rumah siapa? Rumah Lah, studio, rumah Bang. studio. Iya. lah pasti kan ada namanya siapa yang punya. Ini Ketua, Bang. ketua. Iya kan ketua RT, Iya. ada namanya siapa? yang Sebenarnya Ketua. punya? Siapa? ya ini sebenarnya sih bukan bukan rumah RT asli, bukan. Oh, cuma di film. Nah, lokasi. Ini minjem lokasi aja gitu. Jadi ini rumahnya Kepada siapa? rumah Rumahnya siapa? Bapak Maulana dan Bu Yeti. Lah itu mah kenal, itu mah pimpinan sanggar saya dulu di Pemadam. Dari saya kecil, Bang, dari makan sepiring berdua tuh sama anaknya si Nunung. Sampai sekarang udah gawe dia masih ngutang sama saya. Lah kenal saya itu sama dia. Jangan dibawa-bawa itu mah. Oh. Jadi begitu, Bang. Ini salam-salam udah. Nah, ya gitu. Terima kasih banyak semuanya para pendukung Tenda TV. Semoga fansnya bertambah Bang Sani, Bang Gembong, dan juga teman-teman yang lain fansnya juga bertambah. Amin. Dan kira-kira mau tadi udah salam-salam belum? Baca mantra. Nah, Lah dia ditanya juga belum, Bang. oh, belum ya. Oke, Bang Dang. Salam-salam. Kesel. Salam-salam buat fans Bang Dang nih. Wah, kita yang lama terjun di dunia acting, Bang Dang yang baru udah datang ke lokasi fansnya. Kita belum, Bang. Ya, baru di emang. media doang. Nih hebatnya Bang Dang. Bang Dang, salam-salam buat fansnya. Salam ya buat di RT 2, RW 4. Dukung saya, jangan lupa dukung saya. Lu kata lu mau nyalek. Sih, lu minta doa, lu ngapain minta dukungan? Lu mau nyalek? Lu Coba beli RT. lu mah borongan sih. Salam buat siapa, Bang? No. Salam ya buat saudara saya Pak Gimoy. Ya, saudara lu doang yang Terus? salamin, yang lain kagak. Aduh, lupa. Lupa. Oke. Oke. Nah, udah. Dilanjut Bang. Berat amat mikirnya. Oke Bang Dang. Gitu, Bang. Yang jelas intinya Bang Dang Kondor pada hilang. salam kepada fans-fansnya, semoga fans-fansnya Bang Dang ini makin bertambah. Amin. Dan buat yang sudah menjadi fansnya Bang Dang ini tetap dalam keadaan sehat walafiat Amin. dan selalu mensupport dan mendukung Dang untuk berkreativitas. Amin. Oke. Dan juga saya salam-salam terutama buat kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan naungannya kepada kita semua, memberikan rahmat nikmat kepada kita semua. Kita pada sehat. Alhamdulillah, Benar, kita benar. bisa cakep Bang, cakep panjang bisa bener. bersilaturahmi seperti ini gitu ya. Dan juga buat fans-fans kita juga nggak lupa doain buat semuanya makin sukses dalam karirnya, rumah tangganya jadi sakinah mawaddah warahmah, anak-anaknya pinter-pinter soleh dan soleha. Amin. Ya, punya rezeki jangan lupa tetap dukung Tenda TV. Amin. Ya. Dan juga buat istri tercinta yang selalu dukung saya, tetap maju dan maju, jangan mundur karena kalau sifat mundur adalah sifat orang pemalas. Bang, Nah. Bang, jangan ngomong bini ya, Bang. Iya. Belum kawin saya. Iya. Itu satu. aja. Yang kedua, biar maju, biar maju. Udah apa majunya udah cukup. Jangan diulang-ulang mulu, Man. Iya, emang udah ada yang lebih maju, Bang. Iya, lanjut, Bang. Ya, jadi itu aja dan saya juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada rekan-rekan semua nih yang udah capek ngatur segala macamnya. Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Ya. Amin. Amin. Salam semuanya dari Tenda TV. Ada yang mau eksis. Bang, dasarnya orang kampung kali tahu diri. Kagak bisa lihat ada tukang Ganggu kamar aja. kemari. Oke. Lah ini Jadi- lagi, Bang udah bubarin beberapa Ini malu dia, gua. ini dia yang di Gua udah balik-balik pede-pede di balik masuk- layar. masuk film ada Selalu di mengucapkan orang pokoknya kampung. intinya banyak-banyak terima kasih, Editor selalu dong, berkarya. editor, editor. Kagak ada yang beli kacang, kagak ada yang beli Dan kacang. Sono, ah. ini Masuk TV. editor kita Kagak bisa lihat yang orang dimana sok. kalian bisa tonton Orang sebagus biasa yang itu lihat kamera, film-film pengen kita. banget masuk TV. Ini orangnya, Bang, namanya siapa Bang? Step. Step. Yang- Nah, ini penyakit Bang. Panas lu. Nah, ini salah satu talent kita juga. Beliau insya Allah bisa jadi artis go internasional. Oh. Kita doain aja. Stephen namanya. Iya. Stephen. Jadi mau jadi mau TSP nya biarin aja. Nah ini Stephen. pimpinan kita nih. Jadi kalau butuh apa-apa ini orangnya. Insya Allah nggak ada dia. Lah, hubungannya ke siapa? Ya gitu aja pokoknya salam sehat dari Tenda TV, salam bahagia. Pokoknya ada sedekahnya deh buat Tenda TV sedikit, nggak usah banyak-banyak dukungan nih ya. Dan juga buat guru saya Pak De Tukul, mudah-mudahan sehat, Amin. diangkat penyakitnya, Amin ya Allah. nggak bisa ke sana karena ya memang nggak boleh. Nah, Pokoknya doa dari kami kru Tenda TV buat Pak De Tukul selalu insya Allah dalam keadaan sehat. Pokoknya diangkat semua penyakitnya, Amin. diberikan kesembuhan yang paripurna. Itu aja dari kami kru Tenda TV. jangan lupa yang mau kawinan, yang mau hajatan panggil kita, panggil kita. Itu jadi gimana itu? Yang apa? Ibu kota negara nggak jadi pindah. Udah apa Bang? Udah apa Bang? Udah, begitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bodoh amat gua pulang. Udah ngomong ibu kota udah kelar. Ada yang murtad katanya, yang murtad. Ada yang murtad katanya coba itu. Oke disambungin lagi, gua kapan kelar ya?